Tong sekot pen kacing room alam thebang lah lo patimi ani kang sam le APHLC organizing secretary kursing ke hai pan la KSA semet lamding ro tung Thomson rong pi ya tuma group tung kursing timo ke hai pan ahem long dam masih ne poncek lasi laso putha ka bangke nilitum bangke punang ko kopi pot pulotang te non ini tum cini sosial media longge tum lame cepang jar pik even tum jaga thar phananda ake no lam pu pik sidame pini ani sinile tum APHLC leaders tum se jakong thuram pen ni tum maju handa pupe tengkeng ke ali tum anda cini dasi nili tum ki pudun kang tungu mangala hen lo student long jong si cycling bom lang pelotang de student na out si tum donang ji athima ili tum student pulotang ta ili tum mesena oda dur pen sinon ove kimi teman na than pon nangji mum pon nangji lana pon nangji asinon ili tum kachini ateng pulotang te lada kapre ka tum ta akese tum ta involve du pu sidame jasemet amen ke klang dong ke Thomson rong pi tan do asi lason alang isi lo pen lang nam lo pulotang te alang li criminal act si ceplang de lo anil te ili tum aron re pen si de ake heno la poson cha kong thuram se dam de lo posi nile tum FIR da pier lo dakta da se lo teng ben sin non bang ke insai nang kok KSA pucot kali lo umane ke heno bang pujong silason ke bang jelang dokok lo tang te lo teng ben sila ke insai nang kok da selang panon ya hem ben si pon de lo pon de kidnapping criminal conspiracy la pen isia bang ke threatening la ke criminal intimidation polo la pen isia bang ke attempt to murder pli a section pen bang ke alang tum pa bon nang kok ne tum ngasih KSA jot kali lo ili tum kaprek innocent citizen atum phanan dame lason ke bang jelang hut ke ther ke hap dokok lo tangte lo teng sing tum ke klem nang kok asi halang ni phan dak ne ponchek lo ko nang lu thu lo la poson pen nang li tum hospital an la medical la sai phan dampon la lang phan ki pasu are nge pasu pon lason duma neli personally bang ke visit dam long lelang setame alang statement kipiateng polotang te kachi thur pon la sonda dulo posipu akeng phulo manta lepen sandal pipini anta we tum ala video long tai tum theklong asila son polotang te tum lake lasona sa ke claim ke odlang no tum se ke claim di itum chini mati pinyani ta komal lason kang hu ki pon ke kidnapping ke arlo sor tum se ke claim son ke kaheno ot ke asi non itum bang ke latum ke claim apot tum bang ke isi bangke punang kokpo ba condemn nang kokpo jadi jen kibang jilang arni bangke lason criminal act activities abangke awedan nang pu ham phangalong bangke lahen lo lapen lo teng ken tum claim nang kokpo laso teng bangke thiman tum aron dokok lo posi e bang chepa phokela ke tum aron kalidan mati di maju pancetai tum bangke lason bangke claim ke nang ji nasin tuma laso puthak sin semen tum phanang ke phalo lapen non ki bang jilang bang ke lahen lo komane bang puson dokok pate APHLC bang step deng pu deng bek pelake itu me APHLC bang ke dudun joje lo non bang ke ate apong lo APHLC tum phan la son ja kong thuram bang klem stame ni tum bang ke pinyani anda kache thengdun pawe ke di nang tum anta thenglong ke sam jin ben sin tum check back tum podi komarli kar bihijan boy tum check thengnang ni o bang se ja semen tum ki pudun kasi non bang ke alang tum phan ta ni tum ki pulo KSA lo charia song pantame alang tum jasa especially Thomson aru tum phan bang alang li nu leaders pulotang te leaders ason si do pulotang te rat ame alang tum phasi min che te pon thula sta so teng sedam bom pulotang te tanong te alang li phan bang ke non bang ke kar bilo chari asong ben ta ar pu ben da ke pasun te nei pima alang li pena joksi hala phigi du na tum ke mesena tum ta non ke anong juno dak lo lahen lo tum phan tum ni chini